Shwmae pawb, croeso i'r fideo yma ar datrys hafaliadau trigonometreg sydd yn berthnasol i'r uned Mathemateg bur B ar gyfer Mathemateg Safon Uwch. Felly, yn gyntaf, yn yr uned yma, ni'n mynd i fod yn trafod ffwythiannau trigonometreg culyddol. So, bod y rhan fwyaf o waith trigonometreg yn ymwneud gyda sin, cos a tan, a byddwch chi yn gyfarwydd yr rhain o'ch gwaith yn y cwrs TGAU ac hefyd eich gwaith yn astudio Mathemateg pur a y llynedd. Mae yna 3 ffwythiant trigonometreg arall i gael, a ni'n gael yr rhain yn cosecant, secant a cotangent, neu yn fyrrach, ni'n gael nhw'n cosec, sec a cot yn fyr. A mae'r tair ffwythiant yma yn cael ei diffinio fel y ganlyn. So, cosec theta, mae'n hafal i culydd sin theta, neu 1 dros sin theta. Mae sec theta yn hafal i culydd cos theta, sef 1 dros cos theta. A mae cot theta yn hafal i culydd tan theta, sef 1 dros tan theta. Ar gyfer eich arholiad Mathemateg pur B, bydd angen i chi ddysgu yr reolau yma. Mwyn helpu ni gofio paun yw paun, gellwch chi cysylltu cot gyda tan gan bod yna t yn y ddau ffwythiant yna, yr unig ddau gyda t ynddyn nhw, so cot yw 1 dros tan. Gellwch chi weid fod nid cosec yw culydd cos, felly cosec yw culydd sin, a felly sec wedyn bydd y culydd cos. Mae sec bron yn cos wedi ysgrifennu wrth gefen, jyst gyda e yn lle o yn fyna. So, cwbl tips bach fyna i chi ar sut i gofio yr reolau yma. Mae'n bwysig bod chi'n dysgu rhain. Unfathiannau trigonometreg. Felly, yn eich gwaith Mathemateg pur A, o'ch chi'n ymwybodol o'r reol bod sin sgwâr theta adio cos sgwâr theta yn hafal i 1. Os ni'n cymeryd y reol yma, a ni'n rannu popeth gyda cos sgwâr theta, ni'n mynd i gael sin sgwâr theta dros cos sgwâr theta, adio cos sgwâr theta dros cos sgwâr theta yn hafal i 1 dros cos sgwâr theta. Mae hwnna yn gallu cael ei symleiddio felly i sin theta rannu cos theta wedi sgwario, adio 1 sy'n cael ei greu trwy cos sgwâr theta rannu cos sgwâr theta, yn hafal wedyn 1 dros cos theta sgwâr. Nawr ni'n gwybod bod 1 dros cos, wrth gwrs, yw sec. So 1 dros cos theta wedi sgwario bydde sec sgwâr theta. Sin rannu cos, wrth gwrs, yw tan. So mae sin theta dros cos theta wedi sgwario yn gyfateb i tan sgwâr theta. A ni'n creu unfathiant hollol newydd. So reol hollol newydd ni'n gallu defnyddio yn y problemau ni'n mynd i wneud heddi. Sef tan sgwâr theta adio 1 yn hafal i sec sgwâr theta. Gech chi weld hwnna'n cael ei ddefnyddio mewn problemau yn y funud nawr. Eto, yn anffodus, mae angen i ddysgu y reol hyn. Os i ni'n gwneud rhywbeth tebyg, ond y tro yma yn rannu trwyddo gyda sin sgwâr theta. So cymeryd sin sgwâr theta adio cos sgwâr theta yn hafal i 1, sydd yn unfathiant ni gyd yn gyfarwydd â o'n gwaith yn Mathemateg pur A. Rannu popeth gyda sin sgwâr A. Dyma beth sy'n digwydd. So ni'n cael sin sgwâr theta dros sin sgwâr theta, adio cos sgwâr theta dros sin sgwâr theta yn hafal i 1 dros sin sgwâr theta. Nawr, ni chi ysgrifennu fe fel hyn. So dyna ni cos theta dros sin theta. Wrth gwrs, sin sgwâr theta rannu sin sgwâr theta yw 1. A wedyn 1 dros sin. Nawr ni'n gwybod taw 1 dros sin, wrth gwrs, yw cosec theta. So ar ochr dde fyna bydd cosec sgwâr theta dy fi. Nawr cos rannu sin, na mae hwnna yn gyfateb i 1 dros tan. Achos sin dros cos yw tan. So 1 dros tan bydde cos rannu sin, sydd yr un peth wrth gwrs fel ni wedi gweld a cot. So ni'n gallu ail ysgrifennu hwn fel 1 adio cot sgwâr theta yn hafal i cosec sgwâr theta, neu cot sgwâr theta adio 1 yn hafal i cosec sgwâr theta fel ni'n gallu gweld fan hyn. Mae hwn eto yn reol mae angen i chi ddysgu, a bydd ni'n dangos enghreifftiau i chi nawr o sut i defnyddio hwn mewn problem trigonometreg.
Rydyn ni ddechrau trwy edrych ar cwestiwn cyn bapur, a mae hwn yn dod o papur enghreifftiol Haf 2017. So dyma'r, na gyd yw'r cwestiwn syml iawn yw datroswch yr hafaliad cosec sgwar x adio cot sgwar x yn haflu 3, a ni eisiau atebion ar gyfer gwerthoedd x rhwng 0 a 360 gradd. Felly, un ymwybodol bod gyda ni'r reol newydd yma fan hyn, a'r reol ni'n mynd i fod yn defnyddio fan hyn yw y ffaith bod cosec sgwar x yn haflu cot sgwar x adio 1. So hwnna'r reol, hwnna yw beth byddwch chi wedi dysgu, a chi'n gweld fan hyn yn amlwg yn yr hafaliad trigonometreg yma, mae dyn ni cosec a cot, felly ni'n mynd i fod yn defnyddio hwn. So be ni'n mynd i wneud yw, ni'n mynd i amnewid cot sgwar x adio 1 mewn yn lle'r cosec sgwar x yn yr hafaliad hyn. Os ni'n gwneud hwnna, dyma be ni'n mynd i gael. Ni'n mynd i gael cot sgwar x adio 1 adio cot sgwar x arall yn haflu 3. A beth sy'n digwydd nawr yw, dim ond un ffwythiant sydd gyda fi yn yr hafaliad yma, sef cot x. Lle ar y dechrau oedd fi gymysgedd o cosec a cot. Fi chi symleiddio hwn, fi chi ysgrifennu fel 2 cot sgwar x adio 1 yn haflu 3. A os ni'n tynnu 1 o'r ddau ochr, ni'n gallu ysgrifennu fel 2 cot sgwar x yn haflu 2. Os ni'n parhau i symleiddio hwnna, wrth gwrs rannu y ddau ochr gyda 2, ni'n mynd i gael bod cot sgwar x yn haflu 1. Nawr i gael cot x, achos ni moyn ysgrifennu hwn fel un ffwythiant, byddwn ni'n arwynau'r ail isradd yr un. Ond wrth gwrs, fi'n mynd i gael dau ateb, fi gallu bod plus neu minus gan bod sgwario term negatif yn creu rhywbeth positif. So plus neu minus 1 yw hwnna. Felly, fi'n mynd i bennu lan gyda cot x. Ail isradd 1 wrth gwrs yw just 1. Cot x yn haflu 1, neu mae cot x yn mynd i fod yn haflu minus 1. Nawr, chi siwr fod wedi sylwi ar eich cyfrifannau, does dim botwm cot x. Mae yna botymau ar gyfer sin, cos a tan. Felly dyna pan mae angen yr trawsnewidiadau culyddol arno ni fan hyn, y reolau nes i sôn ar y dechrau, mwyn newid cot neu cosec neu sec mewn i sin, cos a tan. Felly cot wrth gwrs yw 1 dros tan, felly fi'n mynd i roi hwnna i mewn yn lle fe. 1 dros tan x yn haflu 1 neu 1 dros tan x yn haflu minus 1. Os ni'n ail trefnu hwn, wrth gwrs, hwn ni'n syml iawn gantaw 1 yn ni'n haflu fan hyn. Mae tan x felly mynd i fod yn haflu 1 neu mae tan x mynd i fod yn haflu minus 1. A nawr ni'n gallu jyst mynd ati i ddatrys hwn fel byddwn ni wedi wneud yn cwrs tygau wrth gwrs. Felly, os i fi wneud x yn haflu tan i'r minus 1 o 1, mae hwnna yn rhoi ateb o 45 gradd i fi. Os i fi wneud x yn haflu tan i'r minus 1 o minus 1, mae hwnna yn rhoi ateb o minus 45 gradd. Nawr, fi eisiau atebion fan hyn rhwng 0 a 360. Felly, mwyn sicrhau bod fi'n cael pob ateb rhwng 0 a 360, be fi'n mynd i fod yn wneud yw creu graff tan, a ceisio defnyddio y graff tan wedyn ni i gweithio mas unrhyw gwerthoedd arall sy'n gorwedd rhwng ni. Nawr, fi'n mynd i wneud y graff fel hyn. So, nawr ni braslun, wrth gwrs, yw y graff yma. Nawr, fi'n mynd i mynd lawr i minus 90 hefyd fe'n. Gwych weld pam yn munud, achos fi wedi cael ateb o minus 45.
fi dim ond eisiau atebion rhwng 0 a 360. Byddai'r minus 45 na ddim yn cyfri. Ond fi'n mynd i ddefnyddio'r graff wedyn ni i ceisio sicrhau bod fi yn cael pob ateb. So bydd y graff tan yn edrych fel hyn, wrth gwrs. Eto byddwch chi'n gyfarwydd ar hwn o eich gwaith o Mathemateg pur A. 1, chi'n rhoi llinell ar gyfer 1, mae 1 yn mynd i gweithredu ffordd hyn. So hwnna yw 1 fyna. Nawr, dy fi 2 werth yn ymddangos fan hyn. Wrth gwrs, y gwerth cyntaf bydd y 45. Nawr byddai'r ail werth draw fan hyn. So bydd fe'n 180 adio'r 45. So os fi'n adio 45 i 180, fi yn cael 225. Os mae'r gwerth yma fan hyn yn 45, gwerth yna yma fan hyn hefyd yn 45, so 180 adio 45 yn creu 225. Gyda'r minus 1, bydd y minus 1 wrth gwrs yn gweithredu lawr fan hyn. Nawr, yr ateb fi wedi cael o'r cyfrifiannau yw hwn fan hyn, so minus 45 lawr fyna. Y reswm mae'r cyfrifiannau yn rhoi'r ateb hyn i ni, mae fe bob amser yn rhoi'r ateb sy'n agosach at 0, a hwnna'r un sy'n agosach at 0. So mae'r darn yma yn mynd i fod yn 45. Felly mae ddau ateb arall yn mynd i fod yn dod nôl 45 o 180 a nôl 45 o 360. So, os chi'n dod nôl 45 o 180, mae fe'n mynd i fod yn 135. A os ni'n dod nôl 45 o 360, bydde fe'n 315 fel yna. Felly, byddwn ni wastad yn awgrymu bod chi'n ysgrifennu mas yr holl atebion perthnasol ar y diwedd. Wrth gwrs, ni ddim eisiau hwn, ond ni eisiau'r peder arall arna. So mae x mynd yn hafel i 45 gradd, 135 gradd, 225 gradd, a 315 gradd. A dyna yw'r holl werthoedd sydd rhwng 0 a 360 ar gyfer y broblem yma. Dyma bapur arall i chi, cwestiwn arall o Haf 2018, a mae'n dweud datryswch yr hafaliad 2 tan sgwâr theta adio 2 tan theta, tynnu sec sgwâr theta yn haflu 2, ac eto ni mae'n gwerthoedd rhwng 0 a 360. Felly tro hyn, ni'n mynd i fod yn defnyddio'r unfathiant arall. Mae hwn yn gyfuniad, mae ni ffwythiannau tan am y ffwythiant sec sgwâr gyda ni yma. Felly ni'n mynd i fod yn defnyddio yr unfathiant bod sec sgwâr theta yn hafel i tan sgwâr theta adio 1. So tro hyn, popeth yn hermau theta, a ddyn ni'n dweud yn hermau x. Gallwch chi addasu fe. Os weithio chi defnyddio theta trwy'r amser, achos bod chi'n gyfarwydd dy fe, bydde hwnna'n iawn, bydde ddim problem yn chi'n gadael popeth yn hermau theta pan mae fy cwestiwn yn hermau x er enghraifft. OK, felly fan hyn. Yr unig un sy'n wahanol fan hyn, so mae'n 2 tan a 1 sec sgwâr. So mae'r tan theta yn y canol, sef hwn fan hyn, ni ddim yn mynd i gallu addasu hwnna. Mae hwnna'n mynd i aros fel tan. Felly mae rhaid i fi newid hwn i gyd i fod yn hermau tan. Mae'r unfathiant sydd gyda fi dim ond yn cynnwys tan sgwâr a sec sgwâr. So un o'r reina fi'n mynd i goffod newid fan hyn. So yn yr un yma, fi'n mynd i newid y sec sgwâr theta oherwydd bod tan theta heb index, heb y sgwâr gyda fi, a fi ddim yn gallu newid hwnna. Felly fi'n mynd i am newid tan sgwâr theta plus 1 mewn yn lle'r sec sgwâr theta hyn. Nawr, mis ni fod yn ofalus fan hyn, oherwydd mae fe'n tan sgwâr theta, so 2 tan sgwâr theta, ado 2 tan theta, a wedyn tynnu sec sgwâr theta. So ni'n mynd i tynnu tan sgwâr theta ado 1, fel yna. A fi'n tynnu'r cwbl lot, felly fi'n mynd i gael 2 tan sgwâr theta ado 2 tan theta, tynnu tan sgwâr theta, tynnu 1. Hwn wrth gwrs yn haflu 2, nes i gael hwnna mas fyna. Felly, wrth symleiddio hwn, 2 tan sgwâr theta, tynnu tan sgwâr theta byddai jyst 1 tan sgwâr theta.
tan sgwar theta, addo 2 tan theta, sy'n byd mynd i digwydd i hwnna. Na mae minus 1 da fi, ond os fi'n tynnu 2 hyn draw, byddai'n newid i minus 3 yn hafel i 0. Felly wedi symleiddio, mae hwnna'n edrych fel hyn. Tan sgwar theta plus 2 tan sgwar theta tynnu 3 yn hafel i 0. Na mae hwnna'n edrych yn debyg iawn i hafaliadau byddwch chi wedi datrys yn llwyddiannus yn mathemateg pur A. Oedd rhai mathemateg pur A i gyd yn hermau sin a cos, achos yr unig un fathiannau oeddech chi'n defnyddio fyna oedd rhai yn cynnwys sin a cos. Felly, mae tan gyda ni nawr, ni'n mynd i datrys hwn yn gwmws o'r un ffordd a byddwch chi yn gyfarwydd. Os mae lot o beth chi'n ei gweld nawr, mae'r dulliau hyn mynd i fod yn gyfarwydd iawn i chi. Be ni'n ei gyntaf yw, byddwn ni'n amnewid llythyren yn lle'r tan theta. Nid yn hawsach chi, achos mae hwn yn hyfaliad quadratic. Ymddiriadau, jyst dim tan, jyst dim sgwar fyna. Mae hwn yn hyfaliad quadratic, gan mae'n tan sgwar theta, a 2 tan theta minus 3. So ni'n mynd i amnewid gwerth y yn lle tan theta. Mewn i hwn, ysgrifennu fe fel hyfaliad quadratic yn hermau y, datrys yr hyfaliad quadratic yn hermau y, a wedyn amnewid y tan nôl mewn ar y diwedd mwyn cael gwerthoedd theta rhwng 0 a 360. Felly, os i fi'n rhoi y yn hafel i tan theta, be fi'n mynd i gael yw bydde fe'n y wedi sgwario addo 2y tynnu 3 yn hafel i 0. Na mae modd ffactorio yr hyfaliad quadratic yma. Bydde hwn yn mynd yn addo 3 tynnu 1. Gan bod 3 llews i minus 1 neu minus 3, a 3 adio minus 1 yn nid 2. Felly fan hyn fi'n gallu gweld yn glir, mae y adio 3 yn hafel i 0, neu y tynnu 1 yn hafel i 0, felly bydde y yn hafel i minus 3, neu bydde y yn hafel i 1. Dyna datrysiadau fi. Fi nawr wedi gallu amnewid tan theta nôl mewn i hwn mwyn ceisio datrys yn hermau theta yn lle. Felly bydde da fi yr un gyntaf, theta yn hafel i tan minus 1 o minus 3. A os fi'n neud hwnna, fi'n mynd i gael minus 71.6. Neu, gallwn ni gael theta yn hafel i tan minus 1 o 1, sydd fel wedyn ni yn y cwestiwn diwetha yn 45 gradd. Nawr wrth gwrs, bydde minus 71.6 ddim rhwng 0 a 360, felly byddwn ni ddim yn gallu defnyddio hwnna, ond byddwn ni gallu defnyddio 45. So eto, mwyn sicrhau bod ni'n cael holl gwerthoedd, ni'n mynd i llunio graff tan a ceisio neud yn siŵr bod ni'n cael pob ateb yn y cyfwng briodol, sef rhwng 0 a 360. Felly, newn ni lunio graff tan unwaith to. Felly bydd y graff tan yn edrych rhywbeth fel ein cofio'r braslun hwn. Chi ddim yn cael unrhyw marciau am y graffiau hyn gyda llaw. Fe dim ond i sicrhau bod chi yn cael eu gwerthoedd i gyd. Felly bod rhaid i chi yn gwylio'r fideo yma yn meddwl, wel pam swn i'n defnyddio dull cast. Mae dull cast, wrth gwrs, yn dull iawn i ddefnyddio. Am croeso chi ddefnyddio hwnna. Hwn yn dull fi'n credu sy'n fwy cyffredin mewn ysgolion yn gyffredinol, felly dyna pam fi dangos hwn, ond wrth gwrs gallwch chi defnyddio cast, a gallwch chi cymharu eich atebion trwy defnyddio cast gyda'n atebion i fan hyn hefyd. So, minus 3, yr ateb ges i oedd yr un hyn fan hyn. So hwn oedd minus 71.6 draw fan hyn. Na mae yna ddau ateb i gael rhwng 0 a 360. A ar gyfer, so os daw 0 minus 71.6 o 0 yw hwnna fyna. Os ni'n dod nôl 71.6 o 180, nôl 71.6 o 360, ni'n mynd i cael 108.4 fan hyn, a wedyn fan hyn ni'n mynd i cael 288.4 fyna. Gyda 1, ni wedi gweld hwn yn barod wrth gwrs,
yn yr enghraifft diwetha, a mewn i fe eto, ni'n cael 45, a wedyn mlaen 45 o 180 yw 225. Felly, gwerthoedd theta fi ar gyfer hwn bydde 45, 108.4, 225 a 288.4 gradd. A dyna fe, dyna datrysiad y broblem yma. Dyma ni edrych ar un wahanol te. So dyma un haf 2019. Debyg iawn i'r un o haf 2018, oedd gyda ni tan a sec fan hyn. Mae hwn yn 4 tan theta yn haflu 3 sec sgwar theta tynnu 7. Nawr eto, chi'n gallu gweld yn glir fan hyn, sec sgwar theta a tan sydd gyda fi, felly fi'n mynd i fod yn defnyddio yr unfathiant yma. So mae sec sgwar theta yn hafel wrth gwrs i tan sgwar theta adio 1. Er mwyn newid popeth fan hyn eto mewn i fod yn nhermau tan, ni'n mynd i amnewid hwnna i mewn, felly ni'n mynd i gael 4 tan theta yn hafel i 3 cromfach amnewid e mewn tan sgwar theta adio 1, a wedyn mae tynnu 7 gyda ni fyna wedyn ni. So ni'n ehangu'r cromfachau mas, 4 tan theta yn hafel i 3 tan sgwar theta adio 3 tynnu 7. Nawr eisiau ni wneud bach o waith ail drefnu fan hyn. Mae fe eto, falle bod chi wedi sylwi'n barod, mynd i fod yn hafaliad quadratic, neu tan sgwar theta fyna. So bach o ail drefnu, os ni'n symud y 4 tan theta draw a tynnu'r 4 tan theta i ffwrdd, bydd ein hafaliad ni'n edrych rhywbeth fel hyn. So os fi'n tynnu fe draw, bydd 'da fi 3 tan sgwar theta tynnu y 4 tan theta sy'n dod draw o'r ochr chwith. Oedd gyda fi 3 tynnu 7 wedyn ni hefyd sydd yn -4. Felly hwnna yw ein hafaliad quadratic ni yn nhermau tan theta. Eto, fi'n mynd i defnyddio'r un strategaeth ag o'r blaen, fi'n mynd i roi y yn hafel i tan theta. A os ni'n amnewid hwn i mewn, fi'n gael 3y sgwar tynnu 4y tynnu 4 yn hafel i 0. Nawr, tro yma, bach fi anodd i ffactorio hwn. Mae fe yn ffactorio, ond newn ni hwn gan defnyddio dull sydd eto yn cael ei ddefnyddio llawer mewn ysgolion. So, cam cyntaf yw lluosi gwerth a gyda gwerth c. So, 3 lluosi -4 ar yr ochr fan hyn. 3 lluosi -4 yw -12. Ni wedyn yn chwilio am 2 rif sydd yn lluosi i wneud y -12, ond yn adio i wneud y rhif yn y canol sef -4. Nawr, y 2 rhif yma wrth gwrs bydde -6 a plus 2. -6 adio 2 yw -4, -6 lluosi 2 yw -12. Beth i ni'n ei wedyn yw mae'r -6 a plus 2 yma yn cael ei ddefnyddio yn lle y -4y yn y canol. Felly ni'n gallu ail ysgrifennu hwn fel 3y sgwar tynnu 6y adio 2y, achos mae -6y adio 2y yn neud -4y, tynnu 4 yn hafel i 0. Yna, ni'n mynd ati i ceisio ffactorio y 2 ochr fan hyn. Nawr, os fi'n ffactorio ochr yma, 3y yn mynd mewn i 3y sgwar a 6y, felly 3y cromfach y tynnu 2. 2y a -4, mae 2 yn cyffredin yn y ddau yna, so chi'n adio 2 cromfachau, 2 lluosi y a 2 lluosi -2. A dylech chi sylwi, dylech hwn digwydd bob tro i chi wneud y ffactorio quadratic fel hyn, mae'r 2 gromfach yr un peth, felly mae 'da fi y tynnu 2 yn y 2 gromfach fan hyn.
Cronfachau wedyn yn yr ateb terfynol, bydde beth sydd tu allan i'r cronfachau fan hyn yn 1 o'r cronfachau, sef 3y adio 2 sy'n mynd yn 1, a y tynnu 2 yw'r ffactor cyffredin arall, felly yn hafod i 0. Fel yna. Chi bach mwy o waith fan hyn mwyn wneud y ffactorio. Unwaith chi wedi gwneud hwnna, chi ni wedyn mynd ati i ddatrys. Felly mae gyda fi 3y adio 2 yn hafod i 0, neu mae gen ni y tynnu 2 yn hafod i 0. Fan hyn, gallwn ni adrefnu fel bod 3y yn hafod i minus 2, felly mae y mynd i fod yn minus 2 dros 3, neu fan hyn, sy'n mynd i am y mynd i fod yn hafod i 2. Unwaith ni wedyn wedi datrys, ni'n gallu amnewid y ffwythiant trigonometreg i nôl mewn. Felly tan theta oedd y fan hyn, gallwn ni roi tan theta yn hafod i minus 2 dros 3, neu tan theta yn hafod i 2. Datrys hwn ar y cyfrifiannell, tan i'r minus 1 o minus 2 dros 3, a hefyd tan i'r minus 1 o 2. Mae rhain yn rhoi atebion i ni o minus 33.7 ac hefyd tan minus 1 o 2 yw 63.4. Eto, mae'r cwestiwn yn gofyn amdano atebion rhwng 0 a 3.60. Felly unwaith eto, am y drydydd tro, mae eisiau ni creu graff tan a'i ddefnyddio i gweithio mas yr holl werthoedd. Felly, dyma graff tan unwaith to. Eto, just braslun cyflym sydd angen i wneud hwn. Dim marcio ychwanegol am y gwaith hyn. Felly dyma'r gromlin. Gweithredu fel yna. Felly, yr un cyntaf sydd 'da fi yw minus 2 dros 3. Minus 2 dros 3 lawr rhywle lawr fan hyn. Eto, y gwerth mae'r cyfrifiannau yn rhoi mas yw yr un negatif. So mae fe wedi rhoi minus 33.7 i fi. Nawr hwnna yw 33.7 nôl o'r 0.0 dy fi fyna, nôl 33.7. Felly, i gael y gwerthoedd arall, mae un gwerth dy fi fan hyn, un gwerth dy fi fan hyn. Mae fe'n mynd i fod nôl 33.7 o 180 a nôl 33.7 o 360. Felly, yr un cyntaf, nôl 33.7 o 180, so 180 tynnu 33.7 bydde 146.3. A 360 tynnu 33.7 bydde 326.3. Os ni'n edrych wedyn ni ar 2, so bydde 2 lan fan hyn rhywle. Y gwerth ar y cyfrifiannell yw'r un yma, sef y 63.4. A'r un arall wedyn ni, so hwn yn 63.4 ymlaen o 0 fan hyn, felly 63.4 ymlaen o 180, sef 243.4. Felly, dyma atebion i gyd, so dim ond rhwng 0 a 360 ni angen yr atebion. Bydde theta yn hafal i 63.4, 146.3, 243.4 a 326.3. A dyna fe, dyna ein atebion terfynol ar gyfer y cwestiwn hyn.
Diolch yn fawr i chi am gwylio'r fideo yma ar sut i datrys hafaliadau trigonometreg yn yr arholiad Mathemateg Pira ar gyfer Mathemateg Safon Uwch. Hwn yw rhan 1 o 2 fideo ar datrys hafaliadau trigonometreg. Felly am cwestiynau gwahanol wrth gwrs ar datrys hafaliadau trigonometreg, chwiliwch am rhan 2 fydd yn dilyn y fideo yma. Diolch yn fawr a pob lwc.